Mi nniɣ-as acu i s-nniɣ, nniɣ-as d lesnin ay d-nemselḥa, ass-agi yid-s ferqeɣ. Yeǧǧa-yi tejreḥ tasa mi yesliɣ ur imineɣ, tamettant mi tt-steqsaɣ, tegla s uḥbib win ḥemmleɣ. Yemmut weḥbib dayenni, mi walaɣ agraw yeččur, isaḥ yeẓri-w d imeṭṭi, mi ɛemren medden lnujur, yuɣal yusa-d liyimi, ṭṭalben ḥebsen lehdur. Tura ncallah s yur zdat, xaṭer ilaq akken ilaq ad s-nexdem tagnit. Ad s-nexdem tagnit. Ad s-nréservi ncallah tagnit. Ncallah ya Rebbi. Yaɛfu Rebbi, yaɛfu lwaldin-ik. Yerḥem waldik a xuya. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nessutur ṛṛeḥma i Mhenna. Mhenna Budinar. Budinar, ad fell-as yaɛfu. Si taddart n At Saɛda. Si taddart n At Saɛda. N Yiɛeṭṭafen. Di tɣiwant n Yiɛeṭṭafen. Voilà. D Budinar n Leqbayel s umata. Voilà, s umata, nettalas akk deg-s. Nettalas akk deg-s. Iruḥ-aɣ irkelli. Iruḥ-aɣ irkelli. Mačči ḥala i twacult-is. Iruḥ i Tmazɣa s umata. Mačči ḥala i warraw-is, atan iruḥ-aɣ irkelli Mhenna. Iruḥ-aɣ irkelli. Voilà. Ncallah ɣas iruḥ, ayen d-iǧǧa ur ittruḥu ara. Mebla ccek, d later-is ara netbeɛ ncallah. Voilà. Tanemmirt-ik a Dda Rabeḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a xuya. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Rabeḥ. Azul fell-ak, ay amedyaz-nneɣ. Lɛeslama-k a xuya Saɛid, Tirwal, acḥal aya ur nemlal ara. Ansuf yis-k ɣer daki, ɣer Tirwal. Aha, nuɣal daɣen, isawel-aɣ-d wakal n Tirwal. Nuɣal-d. Mreḥba yes-k. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a xuya Saɛid. Mi k-walaɣ ad ferḥeɣ a Dda Rabeḥ. Ula d nekkini, c'est partagé, ula d nekkini d lferḥ d ameqqran. Wellah, mi k-walaɣ ad ferḥeɣ mliḥ, mliḥ. Ẓriḍ umayen iɛeddan lliɣ di sbiṭar, tura aql-aɣ neffeɣ-d. Lḥemdullah imi teḥliḍ. Iṛḥem waldik. Tazwara, je remercie akk wagad i d-isawlen, wagad d-iruḥen ɣur-i, wagad d-isteqsan, ad sen-ibarek Rebbi. Le mois d'août-nni akk di sbiṭar lliɣ d lakin désarrangé. Tura neffeɣ-d ussan-agi ad ttrepreniɣ cwiya, walakin akken i s-iqqar Lewnis Ayt Mangellat, ad nettaf ssebba lehlak, netta lehlak d aqdim yella. Dɣa yuɣal ussan-agi, twalaḍ ahan, terna-d tmettant-agi n Budinar Mhenna, ad t-irḥem Rebbi. Allah yerḥem. Acu ad ak-d-iniɣ, dayen, ur ak-d-iniɣ. Ama lkuraj a Dda Rabeḥ. Dayen, c'est bon. Lkuraj a Dda Rabeḥ, Mhenna iruḥ-aɣ irkelli. Iruḥ-aɣ yakk Mhenna. Maca i twacult-is imi iruḥ. Nekkini ruḥeɣ s iḍelli, j'ai passé toute la journée, daɣen iḍelli ruḥeɣ. Tura acu ad s-nexdem i Mhenna, ad t-irḥem Rebbi, d tigejdit. Nessaram belli amkan-is ur iɣab ara, ɣas yeǧǧa-yaɣ-d, walakin ahu, akken i s-yenna winna n zzman, Allah ɣaleb. C'est plus fort que nous. Oui, nekkni nessaram-as talwit. Talwit. Lǧennet, ncallah, lǧennet. Amkan-is di lǧennet, ncallah. Ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad fell-as yerḥem Rebbi. Ncallah, a xuya. Ad ig Rebbi asqamu-s di lǧennet. Ad iṣebber Rebbi tarwa-s d twacult-is. Ncallah ya Rebbi, ncallah ya Rebbi. Ad d-inzel Rebbi ṣṣber akken d-inzel lqaḍa, ncallah. A xuya Saɛid, a gma. Dda Rabeḥ Mhenna d yiwen i ixedmen aṭas ɣef teqbaylit, ɣef tmazɣa. Aṭas, yerna zemreɣ ad ak-d-iniɣ acimi ixdem aṭas ɣef teqbaylit, yerna d lɛebd i yettnadin, nekk s yiman-iw, lukan ad iyi-d-tiniḍ amek i tessneḍ Budinar Mhanna, zemreɣ ad k-d-iniɣ d netta i d-inudan ad iyi-yissin. Bon, nekk ttruḥuɣ ɣer tɣiwant-inna Kaṭafen, parce que xeddmeɣ di la daïra, l'hydraulique, nxeddem aman, l'assainissement. Et ssneɣ akk les élus dinna, c'est des amis akk, ttsellimeɣ akk fell-asen. Yuɣal Mhanna yettruḥu-d, nettqeṣṣir akkagi, nekkini ttwaliɣ-t kan akka, yeɛni en tant que membre de l'APC, neɣ d acu. Yuɣal mkul mi ara nemlil a xuya Saɛid, iqqar-iyi-d tura keččini melmi akka i tseǧǧleḍ. Seg wasmi i yeẓra belli xeddmeɣ isefra, qqar-as melmi k-ihwa, akka. Tura nekkini ǧeɛleɣ d aseǧǧel-agi kan n menwala, netta ziɣemma il est correspondant di Berbère TV. Ah, tout à fait. Ihi, akkenni, chaque fois, melmi, melmi, melmi-nni, et 2008-nni, almi d yiwwas, c'était une surprise, akken i nxeddem kik toujours les surprises. Lliɣ di Remḍan, ṭṭseɣ almi d i-d-sawlen. Illa même Ḥesyan Naṣer di lweqt-nni, ula netta ixdem dinna di le DEC dinna, c'est un ingénieur les travaux publics. Meqleɛ, ttsellimeɣ fell-as, illa Sliman Cabbi-agi, ttsellimeɣ fell-as, illa win ahen idda yid-neɣ, Nɛman Ṣaleḥ, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Allah yerḥem. Almi nufa dinna daɣen le poète-nni Akli Mennuc, lḥaṣun wwin daɣen yiwen d amɣar, qqaren-as Ɛmer Qeṣṣari, iɛic di tallit-nni n Sliman Ɛazem. Ak yeqqar wteɣ-as même dderbuka Sliman Ɛazem, yecna-d même dinna. Ih, yuɣal sawlen-iyi-d, sani ad yawi Budinar Mhanna, ad t-irḥem Rebbi, irebbi-yi ar tebḥirt ijeǧǧigen. La pépinière Ɛmer Belqis, ttsellimeɣ fell-as, di Cɛiba, abrid dinna Meqleɛ. Newweḍ ɣer dinna, lḥaṣulit, akken i s-in-awin, c'est la verdure, c'est la poésie. Ih, neqqim nseǧǧel dinna isefra, yuɣal iceggeɛ-n ur Berbère TV. Ttɛeddin di Berbère.